Şömine kullanımına başlangıç. Bacanın temiz olduğundan ve baca kapağının açık olduğundan emin olun. Şöminenin içini kül ve kömürlerden temizleyin. En iyi sonucu almak için meşe, çam gibi sert odun türlerini kullanın. İnce odun parçaları veya odun cipsi gibi hızlı yanabilen malzemeleri de hazır edin. Şöminenin alt kısmına altı açık olacak şekilde kağıt veya gazete yerleştirin. Üzerine ince odun parçalarını düzenli bir şekilde yerleştirin. Kağıdı veya gazeteyi ateşe verin. Alev büyümeye başladığında kapınızı veya camınızı kapatın. Böylece fazla hava girmesini önleyin. Hava akışını ayarlamak için gerektiğinde hava kontrol kapağını kullanın. Daha fazla odun ekleyerek alevi ve sıcaklığı istediğiniz seviyede tutabilirsiniz.